Yeyeni bo andimazi sekexolisekayo ngaphi efika nje uFadel Adams uSteve Biko welozwe efika wathela wayeka ngayo uJudge Madlanga ngongathi uthe nje nindiyekelena nzaza naye ngoline bafowethu nobuthongo bayizolo ndiyayazi into yoba ngahle nje akabazi ncam sekefirikanywe kaloku yi-NPA i-NPA seyize nento ethi niyakhumbula ndithi ezazijolo zazenziwe ikwanguye kwayena lona uFadel Adams ezogeneral Dumisani Khumalo nobrigadier Mkhwele lonke nje elaqela yaba nayo into ethi bayazirhoxisa provincially so ivelile ke ngoku i-instructive esuka ku-National Director of i-Public Prosecution u-Advocate Annie Mothibi ethi bazawubheka ecourt banenjongo zokubheka ecourt on Friday into yoba bayozirhoxisa formally ecourt already bafowethu ndinayo into ethe zam zizovele zisuwe nje istate because igqwetha labo lithe libuzwa into yoba so what is going to happen bane-intentions zokuba basuwishe istate ndemva pha emagameni into yoba uthi nje kwangoku gqibani lo mcimbi enye nenye niyiyekele ngakuthi ubuye uzala nkoboni bafethu andiyazi but nje ikhona into enjalo kuwukuthi yona bokumele baformally nge-3 kaSeptember ziyorhoxiswa formally but ikhona into ethi bathi nje the sooner the better kuthiwe xa kuthiwa sooner the better ndathi usooner the better uthini uthi kwenzela into yoba uGeneral Dumisani Khumalo aphindele eofisini yakhe fully azokwazi ukulungisa yonke imicimbi okumele ukuthi ayilungise ithini yonke lento into yoba nje sifuna ukususa nje ilifa elimnyama enhlokweni zabo ukwenzela into yoba bazodila nemicimbi okumele badile nayo andiyazi bafuthu asibuye napha kuFadel Adams bafethu ndithi njoba nisenza le video yi-adjournment ye-tea break ne kakaqala ukutestifya sebempheke bamophula uthi uJudge Madlanga andithi wena uthe xa ufika apha nge-11 ka-August apha kuMadlanga Commission waba nento ethi hayi you recently saw u-Rule 3 into ezisuka apha kuMadlanga Commission from ngo-October nje wena kunengxaki inyana nje ezinokwenza ne-laptop yakho kubonakala into biyafreeze ingabe njalo uthe eyale nale waphethe evumile wathi uJudge Madlanga hayibo khani nincede ninisondezele la file ye-correspondence apho sizaza khona ngoline into bayibo u-Rule 3 u-emailiwe kuwe ingabe i-email lena yakho uze waphazama futhi wasibizela i-email address kaFadel Adams wavuma wayixolisela futhi lonto into ba isibizele yona weza ngayi wathi kwakuzi-3 zika-October wena uthunyelelwa into eno-Rule 3 ono-part 1 othi u-part 2 yalandela walandela u-part 2 ingabe yakho le email wathi yena wathi okay wathi 11 days later nge-14 ka-October wena uphendula kwezi emails ezisuka pha kuMadlanga Commission kwango-October last year ufuna ukuthini xa usithi awuzivumelanga i-emails hayi okwethuyana njoba ndibala ndisiya kuma-tech ndiyolungisa i-laptop ikilunge ndiphendule kwexeshana so ubuxoka wena xa usithi awuzange uyibone i-correspondence esuka pha kuMadlanga Commission bafowethu uthe eyalena le hayi kodwa ingxaki ye-laptop yona ndinayo ndathi ndifika naku-ad hoc committee wathi uJudge Madlanga brika nedaso apha kuyokwa-ad hoc committee apha brika nedaso bafethu wonda ngaye uyiphethe exolisile evuma futhi into yoba wayexoka uFadel Adams xa kesithi yena azange ayifumane i-correspondence okanye ayibone esuka kuMadlanga Commission bafethu andithi niyayazi ukuthi iMadlanga Commission isihle bavele bamdlalela ivideo yakho uFadel Adams athi apho xa kephuma kuMadlanga Commission wa-interviewa khona yi-media andithi nakhona wathi xa kephuma wabanako nje ukuthela ayeke nje ilwimi nje alidedele nje atshala ayeke ayathi iMadlanga Commission ubuthetha ukuthini apha hayi bafowethu xa kuphunywa apho kwangena kwinto yoba uze wanamagama wena because after then iparliament yabuya yazodispute into yakho noba wena unengxaki yama-laptops yaze yatsho yathi wena unama-device ayi-3 une-laptop une-iPad ngapha unefowuni so abakwawukwazi into yoba uzoba ne-excuse yoba hayi awukwazanga kwenza into ethile because of inoba umcimbi we-laptop wathi wena ke ngoku wanento ethi hayi iparliament kumele ukuthi ixolise kuwe wena futhi sowusende even i-proof zoba kade uyireporta kade unengxaki nge-laptop bathi yeyiphi le proof othetha ngayo oyithumelele pha wathi hayi khona ingathi indoda enoba yayi-media esondelele pha eparliament okay yeyiphi le proof wena Fadel Adams okubonakala into yoba uyithumelela i-media hayi kukhona apho ndike ndahamba khona because ndathumela i-email for uminister ndabuzwa nguXola I think uXola into yoba
Kutheni ngisebenzisa i-laptop yomunye umuntu, lapho ndaphendula khona into bayi because ndide wathi sifuna ukwazi le proof. Ingabe ikhona i-email apho uke wayisenda khona, because indlela owathetha ngayo kaloku wena silinde into yoba kunawo ama-emails apho ubu-escalator khona into yoba le ngxaki yakho ne-laptop, because wathi bayazi into yoba unengxaki yelo. Bafethu ubamba uyayeka. Bafewethu xa kuphunywa apho kungenwa kumcimbi apho ubonakala ingathi uFedel Adams sekefuna ucela ne-postponement kwezinye zezi documents. Yini njani kungathi zi-documents zakhe ezi akathi nje usafuna ukuyoconsulta. Uconsulta njani nge-documents okuze zakho phofu uzithumele, then iMadlanga Commission yakulungiselela nje zona into yoba makube zi-annexures nje ezi-right, otherwise zona zisuka kuwe i-documents ezi. Hayi andizibonanga ncam, ndisuke eCape Town ndaflya, hayi ndafika ndingumuntu obhizi, ndiyilida ye-political. Ndathi heyi konje la magama bayawathanda. Ndiyilida ye-political party ebhizi zingxaki zabantu, ukududulelwa kwabantu, iibhuleti zathini heyi ayininzi into ethethwa ngoFedel Adams. Kodwa nje iMadlanga Commission seyize naye ngolayini, then ke ngoku ajenwa into yoba kulapho kuzaqaliswa khona ukungenwa emxholweni we-testimony kaFedel Adams. Hayi ukusona ini uyawasonwa ini, ukwenzela into yoba azothi yonke into akayithethayo ayithethe sekesonwe ini. Bafethu masiyithatheni ngoba lona ngupart 1 we-testimony kaFedel Adams. Ndizawuphinde ndibuye no-part 2 bafowethu. Ndizibuza uba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uthini. Inoba nje nyamaza ndithi unalaa ndlela yakhe yokuvele nje athi gqwa efowunini, inoba uthi nje gqwa efowunini xa igqibile yam vele inyeki nje kancinci into yoba kukuthi apha emalangeni uke wathi yena kwenye yezi-journalist eziclose noGeneral Nhlanhla Mkhwanazi into yoba nje awuyamthuma aze amxelele uGeneral Nhlanhla uba laa room leya babeke bathetha ngayo the time eapirele kunto ku-ad-hoc committee uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Hayi bafowethu mayilunge ngoba nje yena nje uzabuya namazinyo aphambili, front teeth zikaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Ubuya ne-front teeth njani? Just allow me to finish, please, Chairperson. So there are email. No, I see you shaking your head. No, I did not shake my head. I just moved. Oh, sorry. And you can't control me not to move. No, Chairperson. So what I'm saying, Chairperson, this is actually worse than an oversight on my part. It is, but I did not intend to mislead you. I did not, and I understand how bad it looks. And I even understand if you are sitting there, Commissioner Kumalo, thinking that I'm being disrespectful to this commission. But I promise you, Chairperson, as my mother is watching, that definitely was not the case. Now, there is only one so-called Madlanga Commission. And you say you receive a lot of emails, but emails that you receive from the commission are only from the commission. And do you take the commission seriously? Chairperson, yes. I am here. I arrived a day early at my own expense, twice. I take this commission very seriously. I'm very respectful of this commission. Forget what I say on social media. That's me acting like a fool half the time. But when I address you, I want you to understand something. You're the only man besides my father who's ever given me a beating. That's how much respect I have for this commission. Now, thank you. Not about me chastising you, no. But thank you for saying you take the commission seriously.